Halò, agus fàilte dhan podcast seo airson Fèis Rois. 'S e seo Òrain Ghàidhlig, Leasan a h-Aon, còmhla riumsa, Raonaid Walker. An-diugh, bidh sinn ag ionnsachadh Tàladh Beag, no Lullaby, agus 's e òran beag bìodach a th' ann. Tòisichidh mi leis na faclan, agus canaidh mise na faclan dhut agus mise ag iarraidh sibhse bruidhinn na faclan às dèidh mise. Ok, so, a' chiad loidhne. Gille beag ò. Agus còmhla rium. Gille beag ò. Glè mhath. An dàrna loidhne. Gille lag ò. Agus còmhla rium. Gille lag ò. Glè mhath. Agus an treas loidhne. Gille beag ò. Dìreach an aon rud ris a' chiad loidhne. Gille beag ò. Agus a-rithist. Gille beag ò. Agus an loidhne mu dheireadh. Nan caorach. Còmhla rium. Nan caorach. Ok? So, 's e sin a' chiad phàirt den òran seo, agus an uair sin, bidh sinn ag ionnsachadh am fonn. So, seinnidh mi a' chiad loidhne, agus an uair sin, seinnidh sinn an loidhne ri chèile. Gille beag ò. Agus seinn còmhla rium às dèidh a dhà. Aon, a dhà. Gille beag ò. Glè mhath. An uair sin an dàrna loidhne. Às dèidh a dhà. Aon, a dhà. Gille lag ò. Ok, treas loidhne. Gille beag ò. Agus còmhla rium. Gille beag ò. Glè mhath. Agus an loidhne mu dheireadh. Nan caorach. Agus seinn còmhla rium. Aon, a dhà. Nan caorach. Glè mhath. An uair sin, seinnidh mi a' chiad phàirt air fad, agus às dèidh sin, bidh sinn a' seinn ri chèile. Gille beag ò, gille lag ò, gille beag ò nan caorach. Agus seinn còmhla rium, às dèidh a dhà, aon, a dhà. Gille beag ò, gille lag ò, gille beag ò nan caorach. Agus nuair a tha sinn a' seinn am pàirt seo, bidh sinn a' seinn dà thuras. So, nì sinn dà thuras a-nis. Às dèidh a dhà. Aon, a dhà. Gille beag ò, gille lag ò, gille beag ò nan caorach. Gille beag ò, gille lag ò, gille beag ò nan caorach. Sin e. An uair sin, tha sinn a' dol a dh'ionnsachadh an dàrna pàirt. So, tòisichidh sinn a-rithist leis na faclan. A' chiad loidhne. Gille nan caorachan. Can sin còmhla rium. Gille nan caorachan. Glè mhath. Agus tha an loidhne sin trì turas. So, canaidh sinn an loidhne sin trì turas a-nis. Gille nan caorachan, gille nan caorachan, gille nan caorachan, agus an loidhne mu dheireadh, gaolach ù. Agus a-rithist, gaolach ù. Sin na faclan. An uair sin am fonn, agus seinnidh mi dhut a' chiad loidhne a-nis. Gille nan caorachan. Seinn sin còmhla rium. Gille nan caorachan. Glè mhath. Is an uair sin an dàrna loidhne. Gille nan caorachan. Seinn còmhla rium. Aon, a dhà. Gille nan caorachan. Ok, cuiridh sinn na dà loidhne ri chèile a-nis. Ok, so às dèidh dhà, èist an toiseach. Gille nan curachan, gille nan curachan. Glè mhath, agus seinn còmhla rium, aon, a dhà. Gille nan curachan, gille nan curachan. Ok, an uair sin an treasamh loidhne. Gille nan curachan. Seinn còmhla rium, aon, a dhà. Gille nan curachan. Agus an loidhne mu dheireadh. Gaolach thu. Agus a-rithist. Gaolach thu. Glè mhath, tha sinn deiseil airson seinn an dàrna pàirt air fad. So às dèidh dhà. Aon, a dhà. Gille nan curachan, gille nan curachan, gille nan curachan, gaolach thu. A-rithist. Gille nan curachan, gille nan curachan, gille nan curachan, gaolach thu. Ok, bha sin an dàrna pàirt. So a-nis, cuiridh sinn na h-òrain ri chèile, agus bidh sinn a' seinn a' chiad phàirt dà thuras, 's an uair sin an dàrna pàirt dà thuras cuideachd. Ok, às dèidh a dhà. Aon, a dhà. Gille beag o, gille lag o, gille beag o nan curach. Gille beag o, gille lag o, gille beag o nan curach. Gille nan curachan, gille nan curachan, gille nan curachan, gaolach thu. Gille nan curachan, gille nan curachan, gille nan curachan, gaolach thu. Agus sin e, tàladh beag brèagha, nach eil? Gheibh thu tuilleadh fiosrachadh agus eadar-theangachadh airson an òrain seo air an website aig Fèis Rois. Agus tha mi an dòchas gun còrd an òran sin ribh, agus tha mi an dòchas gun chì mi sibh anns an ath leasan. Tapadh leibh.